Mwnam. Hai cholo, morning to kaham jotono. Hinkhe ang tabuk hinkhe Agartala thangwi tongo. Ni mai twi chabaiwi. Ri kutung katang thwiliya. Hai si tung lai tongo hinkhe. Hai to sa chini chini. Hai, hai to ni chai sa hani vlog no. Bokhorok rihimkha gari bwskango kajagwi, bwskango bus gari bai phaima ba. Hinkhe tabuk Chandrapuro sokphaikha eko, tabuk nokhornai tangkha auto romwi tabuk AD Nagar digi thangwi tongo ang. Hinkhe thwitwi thwitwi wngsukha, bokhorok rihimmani ekdom mokolo dubai sukha ang, ekdom bolok bolok khaina se muchungliya hai wngwi thangsu. Ani mokolok nala tamjani tongbaikha, ekdom ruwaimani tongthokya wngsukha. Hinkhe tei bisi kwrwikha sogwi naikha. Nai tongdi chwng sani vlog no. Sokpaikha tabuk le. Bokhorok rihimmani, bokhorok rihimmani. Thwitwi thwitwi wngsukha. Sokpaikha tabuk le. Bokhorok rihimmani thwinaikha. Khasuk borojang thangkha. Bokhorok rihim sukha ang, ba khum naithok naithok bwlasa. O khumno le ang phuisai ma talang sinai. Hinkhe tabuk rest rok khaigwna kisa. Thwinaikha okholai se kwpaio kwpaio wngma wngwi tongsi o. Abo da mwnai naidi. Hinkhe tabuk hinkhe ri rok khugrana dolok. Bokhorok to rihim sukha ekdom. Mwnaisong hinkhe thangkha Silchoro. Hinkhe tabuk ang khe nok rok phari se rogwi ma tongsinai, twi bo tukui phaijaya. Phunta ma se rimi rimi mankha ani ba. Hinkhe tabuk hinkhe tok bukur phui tongo. Tini abo phui painani horni 7ta rok tabana. 7ta rok tamo jani sachi manliya. Hore sama tukugla kang le. Baba phone na phaidi. Mwktwrwi phaimani. Kwchang kha tak si tuku wngkha. Hinkhe tabuk hwnkha hwnkhe wngkha tok bukur sogna sal thangwi tongkha. Mai bo songjak tabuk hwnkhe eko tok bukur ang nokno phunukna twi eko. Tok bukur tabuk sok pwranai sui paikhe to philsa sui paiwi tabuk khe sok sinai ta. Hwnkhe di kwbangma bubuk bo tongo orono sograna. Sal thangkha hinkhe tabuk hinkhe chwrai tuition phurwi tongo hinkhe ang phataro achugwi tongo ta. Ani phone tamo aswk miching miching wngkha saimanliya. Ri kutung kutung phaijaya. Saka o kuchuk saka sat saka kasai tongo. Hinkhe ta khe sat saka phaijak do hinkha hinkhe tini Saint Paul school o program tongkho. Baba hinkhe thana muchungjak tongo do. Hinkha hinkhe bini ma hinkha hinkhe ta thani hinwi sao se bo chwrai kho hinkhe ba khano ekdom thwitwi thwitwi sukha. Good morning, jotono phung kaham. Hinkhe tabuk phungni mamui songna nai tongo, thaipung gaintha. Hinkhe thaipung gaintha ondoro songsinai, hinkhe miyani mui bo tongo, tok bukur. Hinkhe kobo hinkhe mulai bwthai da ri rwnai kha hinwi nai tongmani kisa. Tung kai hai kai ko nai di. Miya current kwrwi Agartala o horni 10ta o se current phaio, 9ta wngkha muktwi thang paikha ang ekdom, ekdom net pack rok bo pari maliya miya o kisa phano, hinkhe lo lumsokha horo miya o ekdom bukung bakhang kuphung bai sukha. Bapre, sosa se nadi thai tongo, buduk le chikon sasa se nadi obo se thai tongkha, uanakha. Naidi, sosa se thai tongkha do, chikon sasa buduk tongsa se, Chwng kaikha hwnkhe le buduk se kwbangma bangna nango hai da dolok. Naidi bo wngkha buduk kaisa thangma bai se bwswk thaikha oro se kwbangma chakha bo sosa malik rok. Hwnkhe naidi aloe vera. Obo twma khum, o khum no nang talangnai hamani wngkha na. Phuisai talangnani abo bwsa thwilainai. O sosa se thai bubar barwi tongkha na hwnkhe de bosok se aswk o. Aswk chikon saja da bubar barwi tongo abo twma sosa bo uanasukha. Naibaikha de dolong. Oma bubar se barwi tongkha eko bwthai se thai tongkha do. Abo se nadi chikon tete se buphang. Thai tongkha chikon chikon khaiwi. Kosoi buphang chukya rok se nadi thai tongmai abo bwmtwi. Naigede buphang se toireya bakhe thaibai hino omtwi o uanama sisa. Tamo tamo jani rwo. Borok le buphang chikon chikon thairwi tono bai kona moso rok, moso kosom jat. O khum nang naithokjakmani. Mar nangjak sukha, obo hai colour mar khe naithogo na, dolok naila, khum se bwswk naithokmani. Pink colour hwnkhe ang ekdom naithokjago, gwlai bi abo. Bisingo hujaknai tongo do, ang khe yang phataro hui aram nangjago, hwnkhe phataro no huo ta. Juta jutu kaiya. Kana nangya. Mai khui tongkha miya mai chajakya. Hwnkhe ba doti doti mamui sungwi tongkha ang tabuk hwnkhe hwnkhe. Thapeng abandro. Wachi phano ma chaya, tini se ma cha sinai kha. Abo bo bukur mang se. Awan, awan hului tongo mutari o. Obo hwnkhe miyani mui bahan. Hwnkhe muthungwi ri rwnai hinwi muthungwi tongmani. Yang hwnkhe mui mun paikha eko. Phone rok bo jang jana se rini theke theke kha. Hwnkhe eko yango mui munkha awan duro. Ta brush rok khai sinai ta. Nubakha. Ang khubui mani sai mankha je baba mwnam. Tamo mwnam sukha ang phan se mwnam jak sukha. Khi sukha bwla ang ba baba thaching. Tera. Ni ya rang 100 tongma khe abo bai da. Bo ba. Abo le ang 150 taka. Ang khe 50 taka se ma rw ani. 50 taka se ma rw ja sonai la no no khe ang. Hai da? O mayo, aswk kotorma. Obono tabuk sungwi chalainai chwng. Nugwi mankha na naidi. Tupai phaikhe tabuk se sungwi chanani hinwi. Atra tongo o jaga o yo. Hwnkhe kaisa phiri manphaikhe. Hwnkhe tabuk open khailainai ta chwng bono. Ko. Tongkho tinta se songo do. Tongkho tai wngkho ta. Tai pasta.